CJP की protest Yaosinduna Sonam Wangchukna exam da Asoiba Leiribasing Mayikta Chara Henba gi khongjang HOUKHRE. Climate activist Sonam Wangchukna New Delhi gi Jantar Mantar da HOUKHRE Janata Party na Union Education Minister Dharmendra Pradhan NEET UG examination paper leak oiba yauna atopa competitive examination kaya da aranba kaya chathare haiduna resign to haiba protest aduda sarug Yaosinduna ngasidagi hauna mafam aduda indefinite fasting chathakre. Protester cha kaya na ngasi wa Wangchukna Leftana Chara Henba gi khongjang sangsinnaba haukiba aduda lakhi makhoigi manungda mahairoi naha kaya su sarug yakhi loinana farmer leader kaya su lakhi. Protest aduda hunger strike khongjang adu haudringai mangoinana jantra mantra da tingkhiva miyoi singna minute ani tumina leiraba matungda makha chathaki Wangchuk amadi CJP gi founder Avijek Dipkena Rasgata chatuna Mahatma Gandhi haikat laikat tamki ngasi ayuk Dipkena mahaki social media post da Uttar Pradesh Haryana amashung Punjab ki lakpa lomi luchingba kaya ama jantra mantra yauraktuna house arrest tawduna thamki haina lengakta maral siri CJP na tha asigi kundagi jantra mantra da sit in protest haurakibani makhoina tongan ba examination singda aranba kya chatharamba adugidamak Union Education Minister Dharmendra Pradhan bu fam thadu o haina demand tawribani. Examination amakhak natana leibak asida leiriba education system da leak oibagi controversy aduna transparency amasu accountability hiramda achoba wahang ama hanglabi irai numita party asige founder Dipkena Pradhan go back haiba campaign lebak sinbathungna pangthokadoriba asida social activist Sonam Wangchukna ngasidagi leptana Chara Henba gi khongjang haugani haina mangjongnana paw phongdoki Mahairoi Singh Mama Mapa Singh Oza Singh Lawuba Union Singh amadi civil society loop Singh bu jantra mantra da laknaba appeal tawraduna Prime Minister Narendra Modi na Dharmendra Pradhan gi thabak oina pangtho haina takshinki chayol amana helaba fawada Dharmendra Pradhan paper leak oiba adu mahakna responsibility amata laudri lawfam thoi hairi.